Nilip MAC constituency keparlo Koilamati havar pen kahelo kilometer 70 sose Inglong havar along kedamtang Bharat adetpi kejok van longle ako mate 998 aningkan aphrang pen kedo Kaboche Inglong arlo kedo arat atum aphan ason ason sorkar atum lamchak kepidang alamchak chetingnedet mate rat atum aphan aphong dopik an kachongthui pon, lasi rat atum ningduk alam klangpon tanglo. Digital India tomon Kadom Ari Mai Timung arong along kedo rong throk arong mate Sathi Rengma, Sing Teron arong, Mai Timung arong, Biren Hanse arong, Oklangchar Mondor Rongphar lapen Langprothom Biren Ingti arong aphan kedamtang 2022 aningkan Phre achiklo pen Jio Network tower kimi kesomji aphan chingki chingvai damlo. Halaso ahut longle Hemphu Sing Teron arong Gaonbura Sondro Teron alongle si hanglo. Chiklo ejon pen tangka sika 3000, chiklo jon 7 aphi pen nangpiponverpo pu Jorhat asor Dhurba pu a-contractor abang longle kepalongji aphan agreement pilo mate chechaklo. Lapen nangtum Inglong kedo atum network tower kave pen phone kachingki kesung pen nangpajokponpo mate hem along ingnilun penta phone chingki longhurpo pusi chaklo. Laso alam ahoklo pu tinkok amat choklo mesen alamlo pu Sonmoi Rong risomar lapen sarmar atum methang methang ahem asai dopik sita cherap chetodun paksi tovar kepan pen chenglok anam chohangdundepin pen cherapdunlo. Kardom aphrangsi Karbi Anglong Live abirta kelang arat do-an aphan ta neli ahin pen kardom pijirlo, kardom. Neli men Samson Ingti lapen non neli nangkehumri abangke Nilip constituency kaparlo Kadom Ari Mai Timung arong alongsi neli dolo. Lapen neli ke non kevang abangke kilometer 2 sosi chot an bak do la Inglong arlo si kangtuinei dak Anglong alongsi neli dolo. Labangso kangtuinei Anglong along labangso tower ke-epon do, labangso tower kesompon kecheng ke chuning kedamtang 2022 October chiklo pensi labangso Mai Timung arong area aphan rong pho atum aphan abangke network kepiji aphan labangso network tower somponlo. Lapen kadokave adung arei mate Rengma arong, Phangcherop, Khanari, lapen aparta ladak Lokhon Hanse arong atum aphan abangke kedamtang Arkoi chiklo alomsi, tarik 9 alomsi latum aphan abang pilo. Setame ladak Kadom Ari Mai Timung arong rong pho atum aphan abangke palomkok. Latum aphan kechak abangke nangtum aphan la rong pho atum aphan ta network nangpipo pusi chakponlo. Bonta kedamtang Arkoi achiklo niphai 9 arni pen ke kadokave asai keklem patang pamesi laso network kelo pangchenglo. A network archok arum rong pho arong arat atum aphan ke network pipedetsi hadak pen kahelo kilometer 5 sose kedo rong Upper Deigum Lokhon Hanse arong arong aphan pirong amat pini arni anta adunghet kedo atum chonghongdun naklo. Lasi prapjin pen la rong pho arong arat aphan network pipon serak nangji kalite laso network archok chepondetnoi pusi rong asar pen chenglok rong arat atum ningduk pen ningjepon rinti. Laso kesung alam Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, Bokajan LAC MLA Doctor Numal Momin lapen Nilip MAC Pabitra Rongpi atum aphan choningri pon padikrimlo. Nang-elo pu pen nelitum chehokpiklo, ning arongpiklo, bonta pini abangke network longledetlo. Network pu ke nelitum ke achi-o pu ta nelitum longledetlo, lasi labangso aputhak abangke neli kipuji abangke lahelo. Jongsi labangso a network nangkechechak mate tower nangpipo pu nangkechechak akehai MAC Pabitra Rongpi nelitum Nilip constituency MAC lo, lapen ke labangso Bokajan elaka mate Bokajan ahavar arlo MLA Doctor Numal Momin itum asar, alanglitum itum arong vangsi nanglitum aphan network nangpipo, tower nangpipo pu nangchak kangpamelo. Laso nangchak kangpame pen ajoinesi nelitum chehokpiklo lapen ke nelitum chonghongpiklo, ke chonghong pen tower nang-elo, network longpo pusi nelitum ning aronglo. Tame pini abangke network longledetlo. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.